Si katni kelang rat ong ong kami, nelitum katni kelang kami kami kardom chipiklo, kardom. Non neli thengno, mate ilitum atum ya thengno, thengno lake, neli kaprek kalilo, alangli APHLC meiphu, man kedo, alangli Sir J I Kathar, IAS retired, alangli lo. Si non, alangli along nelitum nangkapatebok pen kachingki kachethanji alamthe ke lapulo je, non kevangji Assam Assembly election aputhak alanglitum asong lapen ke hala alliance kedoji aputhak lapen ke election lapu pi ahormu aso aputhak alanglitum alanglitum si sir. Jasemet pet non la social media pen ke kaprek kaprek la news along setame, along setame nelitum theklonglo je, APHLC lapen ke Indian National Congress atum angbong non kevangji Assam Assembly election along mane kacherap rappet pen election along kethur rappet je aputhak kachethan lahai alam nelitum theklonglo si bangso alam ko anak nang clarify. Laso alam la alliance alam abangke nelitum kaningje ajir ding olo lapen labangso Ohomia atum mitrota pu alliance mane pajirpo pu le Karbi alam pen ke. Oi. Kapajirpo akam abangke nelitum hala India bloc pu hedi. Acha. La kaselam ahut pen hala Congress atum pen lapen la opposition parties krepho do Assam angbong. Nelitum isi joint political parties, opposition political parties pu isi a-forum nelitum selamlo. Ahut ahut pen meeting ta dobomlo. Pen akam ta klembomlo. Lasi la non nelitum keklem alliance kapajirpo ke dak Karbi Anglong ke APHLC pen Congress henlo le opposition atum kangtang neng, amatsi nelitum deksi non ke pajirpo thuronglo Congress pen APHLC si. Lasi total ilitum Hill District ke, a-district ke, kethom do, Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao. La kethom pen MLA a-constituency abangke Haflong, baran Dima Hasao ke isivet Haflong a-constituency pusi kipu. Lapen Hamren abangke lake hini pinchongdetlo, non ke Amri pulo, isi ke Rongkhang. Lapen non lapu anatthu abangke Howraghat dolo, Diphu dolo, Bokajan dolo. Oh. La kethom lapu abangke, lasi throk do kadokave. Throk angbong pen nelitum chethanlo je APHLC helo kangtang nai Diphu ke la opposition angbong ke. Lapen Amri helo, Amri abangke lake APHLC helo kangtang nai. Anpar ke Congress atum anta second position, third position si nangdun he alanglitum. Second kali, third position na MP, MLA, MP election ahut a-result langdote theklongpo. La amatsi la opposition group atum chingvailo, amat APHLC aphansi Diphu ke pidetlo. Anke neli methang amatsi dak a-candidate pulo. Lapen ke ha Amri abangke Bikram Hanse aphansi pidetlo. Alangli chondong apot alangli klemrok apot amatsi thek ta thekser amatsi alangliphan pidet le. Acha. Lapu ya. Amat lapen Congress atum abangke Bokajan ke cheraidetlo. Congress a-candidate Roton Engti pulo, alangli amatsi president, Congress a-president, dak Karbi Anglong a-Congress president alangli amatsi. Lapen hala West anatthu abang Augustine Tisso si, Augustine Enghi si a-president, amatsi alangli si Rongkhang abangke cheraidet lapu ba alangliphansi pidet lapu hodaidet. Lahelo alam amat Haflong abang dolang. Haflong abangke nelitum APHLC amonit ta do, Haflong bar pu do. A-leader. Lapen ke hala Daniel Langthasa mata nelitum pen klemrappet titi. Acha, acha. Lapu le jo. Amatsi hadak abangke nelitum APHLC ke chedandun ingtungdedetlo, cheta chedan nangji pulote nelitum chedandundetpo pule he. Hadak nelitum a-candidate do. Nomination ta pidundet ta theklo. Hala ba pidunji ne, pi, pa pi pidundet ta thek nelitum hala dak abangke. Seta hala abang alliance pen angtan lo ta ho kipu. Oi, oi. La apotsi hala dak abang alliance pen angtan lo pusi Congress atum ta kipu. Dan neli ke, neli ateng ke angtan pu kali pulo neli ke. Athema itum APHLC ke la district kethom si klem ke ante. Inglong district. Lason alam abang ke. Seta lasi non Haflong abang ta komatsi kethurdun poma pu ke la abang ke. Non mata amen kejongjedet bomlo. Oi. Lapen ako eson dak la Howraghat dolang. Howraghat abang ta lata MP election ahut abang ke nelitum APHLC atum si second position lo. Congress atum ke third position hala. Keprek ta, keprek ta dolang hadi. Labangsi nelitum pulo hala Howraghat ta nelitum aphan APHLC aphansi pinangji pulo ya. Lasi nelitum abang ke hadak ke pulo ma friendly contest le papadokok nang pusi neli Gaurav Gogoi akehai pen chingkilo. Alangli ta laso alam chinilo. Lasi nelitum hadak pithurdundetpo arkom lo la Sir Kiri Rongphar aphan a-candidate hadak. Lason lasi alangli ta chesik bomlo, nelitum kadokave alanglitum chesik bomlo laso alam. La election ahut pen a-result pen nangkebesi hadak abang ke nangtum lo, hadak abang ke INC atum lo laso kachipi la dei. Lapu pulo tangte mane nelitum cherap rapet pen kehai pon peme je pon ta ladak abang isi avarsai kedung. Do, lapu alam le. Seta tangte sir, nanglitum lo la do la APHLC pen la. Lake symbol abang itum ke symbol. Nelitum anoksa abang ke, angthek abang ke, kesi si enbomlo. Apa? Chu abatai pen. Mate aphrang ke torch lo. Beta torch ke abang ke komat ma nangli Hira Soronia pulone pilone atum party chesengdet amat hala ke. Binong ke nelitum APHLC aphan nangpadingdar dunji aphan nangpesung dunji aphansi halatum ke klemlo he. Lake Bongo Sena, Bihar Sena atum akam lo hala abang ke. Halatum si nangklemdun la abang ke. Itum Karbi atum ke chini-o-e la, alam la. Bidi Kanglim akam me mati dai ke. Si Bidi Kanglim pensi latum klemlo. Non abang ta, non abang ke lake nelitum kesi si enbomlo, pen kesi si enjilang. Acha, acha. La, deklar dak alam lo, Karbi Anglong arat do-an atum sami labang ke, hala anoksa lo mate angthek lo mate lapu chini pon pule thapo. Amat sir, election alam abang dei, election Karbi Anglong lapen Dima Hasao arlo sami la election kapathudun abang ke non het pen kalidet lo mati. Puvoiphit setame election pu kopi ahormu, laso abang joike pen pudamlote, election ke lapu aphan helo pusi kadokave ta ningjeji, tame ahokpet laso meaning dei alam akarsik pen kopi, kopuson nangli pen iphan pen klari so da. Neli kachini ke ilitum democratic adet ke. India ta democratic adet lo. Democratic aron pensi det kachari. La democratic aron pen det kachari adim thu ke election helo akam kethenei. Lahelo rat kedo-an ta ha rong methe rat kedo-an duk tame plang tame latum la election abang alamthe chini peme nang pupe te ilitum virpo lake. Chini pememe pen bang kethan tap aling ili kroidun lote lahei chokche. Lasi itum Karbi atum ta lapen hala akaprek Oxomiya atum ta election kheli nangji. Nang ta election kheli dunji ma pusi nangparjujut. Amethang ta ajar nelitum election kheliji. Kakheli pu ke kapathu pu aphan lake. Lake enjoyment aphan chot anat lake. Kapathu akam ke jasemet ke enjoyment. Pen e-ok pran ke si pemeji aphan chot anat lake. Emethang individual alam. Rat atum aphan kalidet kapathu pulo tangte. Lasi kapathu pu ilitum ningjever ma. Rat atum ta ahok lo lake kapathu lake kopine a-function pusi matha thurong lo. Matha thurong ma kemesen amonit aphan kangvai nangji akam lake pu. Elar council along, lapen assembly along, lapen parliament along, itum alar si hadak kaparjap dun nangji. Ante itum alar kaparjap dun nangji abang ke, itum aphan mesen akam keklemji amonit aphan si ili ingvai nangji. Karbi Anglong ingvai thekthedet lo. Ingvai thekthedet pen ajok ilitum 1951 aningkan ke census along iklang, Karbi atum detsi bang 100 amuluk angbong bang 88 Karbi atum do. Lapen bang 100 amuluk angbong tribe atum an Karbi ta lo hala ta. Karbi lapen hala Naga, Mizo, Khasi, Kuki, Rengma, Dimasa, Boro, hisap et pen, lakha et pen. Itum 88, 100 angbong pen throk, lilo, tribal pen 96 lo. Tribal nang an pangrum et te. 96% lo. 1951 aningkan. Ante halaso ahut la itum a MLA, itum a MAC, itum a CEM, itum a IEM atum jongsi kethekser atum pu asonte, hala bang 100 angbong pen 88 Karbi atum, 91, 1951 aningkan dolo, 191 aningkan dolo. And then non abangke bang 100 angbong pen bang 100 ta Karbi pusi hisap un nangji apotlo. Ba tribe atum an pangrum pen aman, nonke bang 100 angbong pen bang 100 ta tribe saisi pusi hisap, alam pek, anoksa peklang thek nangji apotlo. Lapen itum adet ta keduk atum avedet nangji apotlo. Nonke itum Karbi Anglong helo keduk nei pusi statistics along, statistic la census selam ke mati. Economic census pu selam. Halaso ahut klangdet la. Economic pulote poisa tangka kedo hadi. Lason ala aphan a census dolo. Halaso ahut keklang ke Karbi atum helo keduk nei lo non. Ya, aphrang duk de muchot. Aphrang ke 1951 aphrang ke itum. Itum arecho ta do. La neli ning do. Netum arecho, netum hem ta vang titi Karbi arecho. Alangli atoi ani chevan-o titi. Ser alek si nangchethon titi latum. Nangke-i titi, ser alek si. Recho abang ta lapen hala atoi ani pinpo atum anta. Neli non an aning do. Athema neli pesar ke pinpo mar lo apot, Kathar sarpo lo apot. Amatsi netum hem vang titi halatum anta. Erklar titi. Ekdom prungsi titi jo kadokave ta hem la recho kadokave ta. Ingsamri monit kedok kiri titi. Dia aman arleng ke aman ipi he. Lason jo adung ke dam ba chekreng tahai he Karbi atum, rat atum ke ko-an. Nonke Karbi recho ta thangta kalidet lo nonke. Nonke Karbi recho ta dak council aphansi kaphere thu alangli ta nonke. Lapen thangta kam akeme ke alangli ta klem un-edet lo. Papeklemji un-edet lo, kethekthe apotlo, council atum kethekthe apotlo. Lahelo lasi election ahut ilitum mudin kangvai thekthe apot, elar kangvai thekthe apot. Lake kakheli akam kali, lake serious alam lake. Serious, mane sodak alam lake. La election puke sodak akam lake. Sodak akam apot sodak pen keklem ni kakheli kali lake. Lasi rat atum anta election ahut pulote jasemet hala election kepi arni thuke, vote kepi arni ke hor ta junjedet nangji. Hor junjedet nangji ke kepidun peme thekji pulote aphrang arni pensi hor ta junjedet nangji. Athema hor jun lote kepi arni ke athe khete thur un-edetji mene. Vote ta pidun un-edetji. Ako hor kangri pen ke vote kepidunji aphan kelutdunji pu ke bang kroikredetji mati. Lam ningje thek peme me ja po ja po an ke. Koirok po lapu me kerak memeji mati. Lasi election ahut ke non 9 arnisi voting, vote kepi doji pulo. Ante 9, 8 arni pen ke hor ta junjedet nangpo. 7, 8 arni pen ke. 9 arni an ke hor junjedet mati. Lahelo lapen chothap kedet mati lo. Chesik ding ni, ya, sodak akam ni keklemji do. Ne la komat ma, ya, kam komat ma Karbi lapen Inglong arat atum kachinghon, la aphan helo te, netum, ne ingvaiji pura, itum voter kedo-an atum Karbi atum ta lo. Tribal kedo-an ta lo, Khilonjia Oxomiya atum ta lo, Adivasi atum ta lo, lapen hala Gorkha atum ta lo, Gorkha atum aphrang ahut mane chainong dopikpik. Aphrang pen do 1951 aphrang pen do, la 1938 aphrang pen do, ya. Halatum aphan ta netum langpon nangji si netum pulo, APHLC pen ke, lasi la tribe kedo-an, Khilonjia Oxomiya kedo-an, Adivasi kedo-an, lapen Gorkha atum kedo-an. Latum aphan kelang thekji, kam akeme keklem pi thekji, latum aphansi non ingvai nangji ilitum. Ason kaprek ke chingki ra development pune, poisa nangpiji puji, poisa ke ronbomlo, la BJP atum ke, poisa ke ronbomlo, la ilitum aphan, rat atum aphan poisa ke pipedetlo mati. Contract ta pipedetlo ke. Sakori ta pipedetlo ke. Laso alar si non ke hala kopilo ne Kisan tangho, lapen hala Orunodoi tangho, pu heihui poisa lapen hala Lakhpati Baideo tangho, laheihui ke laheihui poisa keron ke la election ahut kenam aphan lake. Kachonghu apoisa lake, rat pen ka, rat atum pen kithi kachonghu apoisa lake. Lasi aning neli pijut ke na, lasi rat atum la poisa abang cho-endun kami, endun non lake. Athema BJP atum apoisa kalidet ke lake. Rat atum poisa menak ke. Cho-endun non, mate vote kipi abang lake APHLC aphan pi nangpo. Accha, sir, tangte, ano nangli pen than peklar lo election labang ke jasemet pen keja abang, mesen keja abang kangvai. Si la mesen keja abang kangvai thekji mate kapangthek thekji, labangso abidi abang nangli rat aphan isi nangthan. La arong arong ta hala leader atum ke chechiniji mati di, lam kethan komat lo, lam keme kethan nai, ahok alam kethan nai. Halatum aphan lo, netum APHLC ke non anta netum pachobei pe. Kapachobei along ningje, no thengsi netum than vare. Netum hala PGR, VGR eviction ta nelitum 2015 aningkan pensi memorandum kipilo laso alam. Council atum, latum eviction sedet. Si netum pulo, la eviction ji te council atumsi eviction nangji lake. Aro, a law along ketok do. Assam Land Revenue Regulation along ketok do lake. Lasi Assam Land Revenue Regulation along ketok do lapen hala Rule 18 along hala dak ketok do lake eviction ke council atumsi eviction nangji pulo. Lake state government ke eviction nangji lake halatum amat halatum ke eviction ji ajakong ave. Lasi hala suhut ta inut a-minister abang, Minister Pegu majok vanglo lake, council atum akam lake pulo mati di. Amat ilitum amonit atum si APHLC aphan kapiphukji nong nong si halatum klemlo. Halatum ke, ha, Assam government alongsi kipudamthu eviction nangji pu. Assam government ajakong ave. Amat Karbi atum, ajahak atum, haladaksi ilitum ajakong kachehudai damthu. Lasi lason ke kapachobei kaningje atum lo ke dian te. Ne lason atum aphan ke election ahut ke lake vote pinolo lake. Lake non ba kapachobei lake. Mo pita pachobei bom ye la. Lapu ya, lasi laheihui ke la netum chinidet, chinidet pisa, pita ako klemdunthu te teng-ai titi mati ajahak atum. Chinidetlo lake Land and Revenue, longle lapen khajana kerung karbar. Longle apatta kipi, longle ke kahisap, longle kipun, la kadokave ke lake council atum akam lo, Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council akam lo lake. Lapen hala Cachar seta North Cachar Autonomous Council atum akam lo. Ha Bodoland ta, lake Bodoland atum Boro atum akam lo lake. Lake state government ke lake pe-otdun long nangnelo, ke-otdun long, halatum nang-otdun ingtungpiklo lake. Itum a-power kithi pondet, halatum ke aning dokpiklo. Lasi halatum along damra, chodai damlote poisa ta ako longthu titi lake. Seta lake kilu akam lo he, ilitum pulo, kachejor lo he. Itum a-power lapen itum alongle aron ta kachejor dam cheplangdetlo hadak. Lasi lason atum aphan ke ili kroi nangji ke ante. Ako ilitum theklonglo la BJP atum ta netum development son klemlo, son klemlo pu. Development klemlo pu amat non itum tovar ave rong ke. Rong bithe ke non asap tovar ave, lapen ahem ta atumi atomon along ta ako rudun thupik lake di. Aphrang pen jongsi ha plain district atum ason, halatum ke autonomous ta avelo, autonomous council ta. Seta amonit atum abang me muchot apot. Non ke hadak ke la inghan pen kihit kivit, lapen ke ting hok krei, asarnung abang ting hok krei, lapen ke inghan pen kivit arpong chek pen keselam, lapen floor abang, hala kangni adim alongle ke lake, longle jongjong chot anat titi, longle kangni titi. Lason ke bang plain district avelo. Ante itum council atum la aphrang pen, kehai a-MLA, MAC atum heihui. Jongsi kam klem peme asonte, ba non kedo atum ta, non itum BJP atum ta kam klem peme asonte, pachobei be asonte, alanglitum hala Karbi atum non ke Cement pen harlong pen ingchin pen kekim ahom ahem si dolongji apotlo. Nangli dolongle jat bomlo non anta. Hala hemso keron ta lata BJP nangdunde pin dunde de hem nangpipe. Ako pithudet ta papetangtedet lason. Contract pensi de. Contractor kipisi kapikim keplangdet nonke. Abinong ke lake aphrang ke RLEGP pu a-scheme lo la. Non aphi MGR pu ya, Mahatma Gandhi pule de, hala Indira Gandhi pule a-scheme pensi la hemso kekim ke akam keklem mati. Indira Gandhi ahut arokom le kecheng. Neli ta klemdunlok la, neli project director ido. Lapen aron abang ke la contract pidun lake. Amethang si pachikim nangji. Non ke contract pidet abang ke, dak ta, lake chokche lo ke, lake pachobei lo ke. Amat ahem petangtedet titi lo. Akam abang ke. Lahelo lake pachobei lo, lason atum abang ke ingvai nangnelo. Vote pi nangnelo latum abang ke. Lahelo ke kachini nang election pulote lake kam kedun lake. Kakhela akam kali lake. Hai, J.I. Kathar pen ajok, election la kopi ahormu, lapen ke kangvai nangji kopuson, lapen ke alanglitum asong pen non, labangso election mate labangso keja dong kangvai along, konat kopisi kaparjap nangji ma labangso alanglitum angton nang chini pon longlo. Lapusi non la kadokave alanglitum chethan pon longtang alam an sitame ilitum thek pon longlo si. Kejutsi neli alangli Sonsuri asai angbong do-an pen sitame nelitum la kachinang pen aphan apor nangpilo alangliphan ta choro parpiklo sir. Lapen ke nanglitum la kadokave rat atum la kachinang alam atum an sitame puthot kachinang ilitum pen, ilitum tame, tumi than le kardom, kachinang.